Hola, estamos aquí en Expotec, en el Estadio Banorte, aquí en el Estadio de los Borregos. Estamos en Expotec, ya lo dije, ¿verdad? Y yo, rewind. Estamos en Expotec, que a lo que me contaron se ha hecho como 1 o 2 veces en los últimos años. Lo que sé es que es como un viaje cultural alrededor de México y otros países por ahí. Hay tanto como cultura, como gastronomía y pues acompáñenme a ver qué onda. Ok, pues bueno, aquí está dividido como por estados, a ver qué onda, a ver si alguien nos puede explicar un poquito de la historia. Hola amiga, ¿cómo estás? ¿Cómo te llamas? Fernanda. ¿En qué estado estamos aquí? En Guanajuato. A ver, cuéntanos un fun fact de Guanajuato. Ok, ¿sabían que Guanajuato significa cerro montañoso de ranas? ¿Y eso? Un cerro que literal tiene muchas ranas. ¡Ah, wow! Bueno, tenemos de que una selección de vinos, todos provenientes de lo que viene siendo la ruta del vino de Guanajuato. ¿Cuál es como la comida gastronómica más popular en Guanajuato? Las enchiladas mineras. Tiene un nombre muy curioso, pero son enchiladas, imagínate unas enchiladas normales con un poquito de pollo y todo bañado en salsa de verduras. Ya me dio hambre. No sé si conozcan la leyenda del Callejón del Beso. Mira, No. Acompáñenme. La leyenda del Callejón del Beso realmente es una historia de amor entre 2 personas, quienes son Carmen y Carlos, y era un amor prohibido. Todas las noches se asomaban por lo que viene siendo el callejón y se daban un beso. Una noche, el padre de Ana la encuentra en el callejón y la asesina a sangre fría por el coraje de que estuviera con alguien que no la merecía. Se dice que todavía se escuchan los lamentos del fantasma de Ana y ahora pues la leyenda es que cada vez que visites el callejón y te subes al 3er escalón sin besar a tu amado, tendrás 7 años de mala suerte. No voy a ir. Ah, bueno. O sea, sí voy a ir. ¿Cuál es tu parte favorita de Guanajuato? La verdad, el Teatro Juárez. Muchas personas podrán decir que San Miguel es la mejor ciudad, pero en mi humilde opinión, Guanajuato capital es la que tiene más cultura y más cosas que hacer. Para que vean, vamos a Guanajuato. Bueno, pues estamos aquí en Oaxaca y estamos con... Víctor, presidente de la Asociación de Estudiantes de Oaxaca. La inspiración de nuestro stand principalmente es la guelaguetza, una de las tradiciones más comunes en Oaxaca. La guelaguetza en zapoteco significa dar y recibir, entonces lo que tratamos como que de plasmar en este stand, como la unión entre oaxaqueños, la comunidad, la integridad, como todo eso, pero también queríamos como que vivieran la experiencia completa de lo que es estar en Oaxaca, comenzando con la primera parte que es el mezcal. Es uno de los destilados más conocidos a nivel mundial. Las artesanías más populares es el barro negro y los alebrijes. Tienen como trasfondo muy histórico también este tipo de artesanías. Estas bolsas son hechas a mano, principalmente pues por artesanas. Normalmente se comercializan en valles centrales, que es de donde yo soy. Y aquí adelante tenemos otro tipo de textiles. Justo ese Oaxaca Te Amo se encuentra en una cafetería allá muy popular que se llama AM Café. Cuando todos van a Oaxaca, siempre van a esa cafetería y se toman su foto en Oaxaca Te Amo, porque es cultura irse a tomar esa foto ahí. El año pasado inauguramos este mapa y lo quisimos traer aquí como un simbolismo muy importante de nuestra asociación, de toda la gente que ha venido aquí al TEC y que ha dejado su huella de qué parte de Oaxaca son. La comida es lo más importante de Oaxaca, literalmente. Aquí tenemos diferentes tipos de salsas artesanales. Primero un mojo de ajo, preparado pues con especias, aceite, como que todo lo más simbólico de Oaxaca. Estos son unos chapulincitos al mojo de ajo. Les voy a abrir una bolsita para que la vean. Voy a probar. Está deli. Sí. Qué padre que sabes tanto como de la cultura y me encantó lo de cada quien pone como su pequeño pin de dónde son. ¿Es foto o video? Y yo, hola amiga, ¿cómo te llamas? Este es el stand de Colombia. Un fun fact colombiano, aquí lo tenemos, es que Colombia es el país número 1 en exportación de esmeraldas. Acá tenemos el mito de Guatavita, que básicamente es un mito de los indígenas muiscas, que lo que ellos hacían es que ellos tiraban todo el oro y se bañaban en oro y se lanzaban a una laguna. Entonces cuando llegaron los españoles y escucharon este mito, se interesaron muchísimo y empezaron a excavar y buscar oro. Bueno, yo creo que hay varias razones para escoger estudiar acá. No solamente es escoger universidad, sino es escoger cambiar de vida completamente, ser foráneos, conocer gente nueva. Pero siento que el TEC lo que tiene son diferentes espacios para que nosotros nos podamos desarrollar. Colombia es un país muy gastronómico y varía mucho dependiendo de la zona, la región en la que te encuentres. Pero, por ejemplo, para mi parecer, los mejores platos podrían ser la bandeja paisa, la arepa de huevo, no de huevo, el huevo de la costa, el ajiaco,
de la zona de Bogotá. Salchipapas, mazamorras, que son algunas bebidas y algunas comidas muy típicas. El café, ¿cómo se me va a olvidar el café? Dependiendo de la región, tiene diferentes sabores por su altura, con lo que lo cosechan, el tipo de tierra, va variando bastante. Creo que somos personas muy amables, nos destacamos mucho por eso, está muy en nuestra cultura, nuestros artistas excelentes, ahí tenemos nuestra Shakira, tantos artistas de verdad que podemos destacar. Gabriel García Márquez, pues tenemos como que las mariposas asociándolo a él. Nuestras ferias también, aquí podemos ver un poco como las ferias de Manizales, de Cali, la feria de Barranquilla, muchísimo color por toda parte en Colombia. Lo que más me gusta de México, podría decirte que los tacos, el trompo. Amo los tacos y el trompo. Te juro que encontré mi segundo amor de comida acá. A ver, foto con Shakira. Pues ahora estamos en el stand de Bolivia, organizado por AEBOL. Con el stand queríamos mostrar un poco de lo que es nuestra cultura, de lo que es Bolivia, desde la mina hasta las cholitas, hasta el Siringani, hasta el Amazonas, un poco pues de todo, ¿no? Mi platillo favorito es el silpancho. Es básicamente una carne frita con un poco de arroz y es servida sobre una cama de tomate, de cebolla y con mucho picante, la verdad. Si le pones todo eso dentro de un pan, se llama trancapecho, para que te hagas idea de cómo funciona. Pues están las salteñas también, que creo que yo es igual un pin bien grande en nuestra cultura. Son unas empanadas cuya masa está hecha de calabaza. No, pues no le digas empanada. Sí, claro, o sea, es que para que me entiendan, ¿viste? Pero pues tiene un gusto así como dulzón en la parte de afuera y en la parte de dentro viene una especie de caldo con proteína, puede ser carne o puede ser pollo. Hay gente un poco loca que le pone aceituna, depende de cada quien. Pero Cuéntenme, ¿qué los hizo venir acá hasta el TEC de Monterrey a estudiar? bueno, personalmente ya estudiaba una de mis mejores amigas aquí. A mí me gustaba mucho lo que es biología, química, física, pero no sabía dónde caer. Y esta chica me sugiere de que, oye, en toda esta búsqueda, a lo mejor pues busca en la universidad que yo hoy estoy a ver si te atrae algo. Y yo digo, bueno, chequeo y ya me enamoré de biociencias. La verdad es que siento que el campus fue una de las mayores oportunidades que viene el TEC. Me gusta mucho la oportunidad que hay, ya sea de jugar pádel, de jugar tenis, de hacer natación. O sea, siento que cualquier interés que tengas lo puedes desarrollar mucho más acá. ¿Y qué es lo que extrañan más de Bolivia? Yo las salteñas, justo lo que decía, las salteñas me encantan. Y bueno, mi familia, ¿no? Mi familia. Sí, sí. O sea, las salteñas luego mi familia, ¿no? Claro, mi familia. Me gusta la versatilidad del taco. Siento que cualquier cosa puede ser un taco mientras tengas una tortilla a la mano. Hay muy poca vegetación que crece y una de las principales es la papa. Entonces encontró la manera de hacer crecer entre 300 y 500 especies diferentes de papa. Lechón, ¿qué quieres comer? Ay, no sé. A ver, aquí en Sonora, un taquito de carne asada. ¿Te puedo pedir de que solo un taco de carne asada? Sí. Vamos a probar muchas cosas. Vamos a comprar uno de muchas cositas. Ay, con la lucecita coqueta. ¡Ay, no! ¡Ay! Ok, tenemos el taquito de Sonora de carne asada y me compré una limonada de Doña Goya de la península de Yucatán. Está como más acidita, así me gusta. Viene como en una tortilla. Ay, yo explicándolo como si fuera de que tiene un corte, término medio. Uy, deli. First bite. ¿Qué tal? Ok, sí es muy buena la carne. Vamos a ir a probar más cositas, ¿ok? Eso te queda. Vamos a la península de Yucatán a probar taquitos de cochinita pibil. 2 órdenes de 5. Yummy. Oigan, pues ya llegó Pablo, ¿cómo estás? Bien, bien, ¿y ustedes? Qué bueno. Déjalo en los comentarios. Mi nombre es Saraí y yo soy Eli y somos directoras de comunicación y marketing. ¿Y han formado parte alguna vez de Expotec antes, como staff o algo? Yo la verdad es que no, pero esta es una experiencia súper enriquecedora que la verdad es que a todos nosotros formando parte del equipo pues nos ayuda un montón y aprendemos demasiado de este tipo de eventos y de las culturas en general. Yo tampoco nunca había formado parte de un grupo y ya no me quiero salir. Oigan, ¿y en qué semestre van? Quinto semestre de comunicación. Y yo quinto marketing. ¿Qué tan pesado es esto? Pues sí es pesado, pero con mucha comunicación, con mucho trabajo. Llevamos trabajando en esto desde febrero, entonces ya sabemos cómo es la movida. Sí, y definitivamente pues todo el esfuerzo vale la pena y ahorita es donde se ve el reflejo de literalmente todo nuestro sudor y juntas que ya llevamos mucho tiempo planeado. Organizando llevamos desde febrero, empezamos en mayo con un proyecto más chico que se llama Una Probadita y de ahí empezamos full en Expotec. Se empezaron a montar ayer en la mañana
y ya así estaba la noche completo. ¿Qué hicieron en el backstage ustedes mismas para generar todo lo que está pasando ahorita? Claro, bueno, nosotros nos encargamos de todo lo que es la comunicación interna y la comunicación externa para dar a conocer el evento. Y ahora estamos en periódicos, en redes sociales del TEC, con Secretaría de Turismo, de Cultura, entonces nos pueden encontrar en todos lados. Estamos muy felices de formar parte de esto y yo creo que hablo por todo el equipo, la verdad es que es una experiencia pues muy única y que nos lleva a nosotros a dar lo mejor de lo que tenemos. Y aquí también está nuestro director general de Expotec. Hola, mucho gusto, yo soy Axel, soy de República Dominicana. Expotec para mí es un lugar donde diferentes personas de orígenes muy diferentes se encuentran y pueden convivir y pueden conciliar todas sus culturas en paz, con amor y con mucha armonía. Vas a aprender un montón de cosas y si nunca has participado en nada de grupos, no tienes nada de experiencia, aquí es el lugar donde vas a aprender un montón de cosas, donde hay el espacio para equivocarte, para aprender, para crecer no solo profesionalmente, pero también vas a crecer como humano, para aceptar tus errores, para ver cuánto puedes avanzar. Tampoco importa la carrera que estudies, tú te puedes meter al puesto que tú deseas. La verdad es que hay muchísimos grupos estudiantiles. Este tipo de experiencias sí forman a uno y los hace crecer de diferentes maneras. Bueno, son de Zacatecas, ¿verdad? Sí, así es. Ok, cuéntenos un poquito de su stand. De un lado tenemos nuestro centro histórico que justamente tiene la catedral que como pueden ver está preciosa y está hecha completamente con cantera rosa. Y del otro lado tenemos la mina del Edén, uno de nuestros atractivos turísticos más populares. Este estado es muy conocido a nivel mundial porque es el primer productor de plata a nivel mundial. Traemos cuarzos bien padres que son dentro de la mina. Es muy común el asado de boda que antiguamente servía, es como mole, pero es dulce y se sirvía pues en bodas, ¿no? Entonces siento que hay muy buen sazón en Zacatecas. También venden tacos envenenados, que son como un taco dorado grande de frijoles. Zacatecas tiene 7 pueblos mágicos y uno de ellos es Jerez. Y venden tosticarnes, que es una tostada con carnitas arriba y una salsa a base de tomate. Lo que extrañamos todos los días, la comida. Este es el rollo de guayaba. La verdad es que lo van a encontrar en muchos estados, pero el de Zacatecas es 100% el mejor. De que pregúntenle a quien quieran. ¡Wow! Está deli. También tenemos otro dulce típico de Zacatecas, que son las melcochas, que tenemos de limón, de naranja y de anís. La que ustedes quieran probar. Voy a probar uno de anís. Sabe como a paleta, pero también a limón. Me encanta el anís, así que vamos a probar esto. Deli. Yo iría a Zacatecas nada más por el queso. Está muy bueno. Chistes. Yo vivo Zacatecas. ¡Ay, combina! Estamos aquí en Chiapas. Yo soy José Andrés, vengo de Villaflores para el mundo, así es. Y yo soy Margarita, a.k.a. Maggie, y yo soy de la capital, Tuxtla Gutiérrez. Pues el día de hoy trajimos un poquito de nuestra gastronomía y artesanías que son traídas más en específico San Cristóbal. San Cristóbal es un pueblo mágico, todo lo que ven aquí, la gran mayoría está hecho a mano por artesanos. Nos gustaría que tú, Pablo, probaras los cacahuates y nos dijeras qué piensas. El cacahuate es una semilla que se usa como botana. En cualquier tipo de fiesta siempre lo damos como aperitivo. Estos están hechos con chile ancho y ajo, entonces está como picosito, pero está rico. También tenemos parte de la gastronomía, el posh, que es la bebida típica de Chiapas, así como el mezcal de Oaxaca. El posh de Chiapas. Es un destilado de maíz. Los mayas normalmente lo utilizaban como medicina. Chiapas es un estado cafetero que produce muy buen café y pues tenemos 2 marcas acompañándonos hoy. Y pues los tamales, claro que sí. Estos son tamal de bola, carne de cerdo en su interior. Qué rico. Voy a subir 2 kilos ahorita. Tenemos corazones tejidos y ámbar. Ámbar es una de las piedras que se produce ahí en Chiapas. Qué bonito. Esto es una resina que viene del árbol y también se cree en el estado que también es como, actúa como un cuarzo protector. Wow, entonces, pues sí, mucha gente lo usa. Lo usamos mucho en collares, pulseras, aretes, etcétera. Lo tendré en cuenta cuando vaya a Chiapas. Ojalá vaya muy pronto porque, wow, se ve increíble todo esto del stand. También tenemos el día de hoy para chicos. La fiesta grande de Chiapa de Corzo es un municipio que está pegadito a la capital Tuxtla Gutiérrez, tipo carnaval, en donde al final los hombres se visten de parachico y pues ellos bailan. Y las chiapanecas los acompañan. Allá tenemos un traje típico de chiapaneca. No sé si se puede visualizar. ¿Y cómo le hacen para balancear el ser estudiante y además representar a Chiapas aquí? Pues es una tarea muy difícil, pero créanme que sí se puede. Yo estudio, trabajo y soy presidenta del grupo.
Entonces es más que nada tener una agenda de todos tus pendientes y priorizarlos. Igual que te apasione mucho y que te rodees de gente. Los grupos estudiantiles son muy bonitos porque conoces gente. Ahora soy estudiante de moda. Wow, parece que está todo hecho a mano. Todos los detallitos, el hilo que está muy brilloso. Cuando piensas en México es hermoso. Ya paseamos un poquito por México, ahora nos toca Sudamérica. Nosotros acá representamos a todos los países de Sudamérica y tenemos dos temáticas. Tenemos la parte de los mitos y leyendas, que por eso tenemos todos los vitrales de Chile, de Uruguay, de Brasil, de Ecuador, de Colombia, muy importantes para nosotros porque no solamente muestran la cultura, sino también las tradiciones que tienen todos nuestros ancestros. También tenemos una parte muy importante que es la selva amazónica. Por ejemplo, ¿sabían ustedes que existen los delfines rosados? No, yo no sabía. Wow. Pues sí, estos son delfines de Sudamérica que están y habitan en el Amazonas. Pero algo muy importante para nosotros, además del planeta, es la creación de una comunidad, la creación de nuestras familias. Y por eso hemos creado este espacio que ven a toda nuestra familia AESA con las diferentes palabras, que es para representar tanto el presente como el futuro en AESA. Y todo esto es Sudamérica. Wow, qué padre que estén creando una comunidad tan unida, pues de todo Sudamérica, que no lo estén dividiendo, sino que representen esa familia, ¿sabes? Sí, justamente. Más allá de las fronteras, más allá de la división geográfica que existe, todos somos hermanos, todos somos la misma familia sudamericana. ¿Qué onda? Estamos aquí en Expotec el segundo día. Ok, y pues vamos a continuar. Hola amiga, ¿cómo estás? Hola, mucho gusto, bienvenidos a Tamaulipas. Mi nombre es Radio Cabarrobia, yo soy presidenta aquí de la ETAM y pues si quieren les doy un pequeño recorrido. Ay, sí. ¿Cómo ven? Muy bien, empezamos aquí con Natural TAM, visitando desde Ciudad Tampico, Tamaulipas, a la orden. y tenemos algunas muestras si quieren probar. Es un jugo de uva con frutos rojos. Hoy está frío. Wow. Ay, wow. Es natural, sin conservadores, certificado por la Secretaría de Salud, libre de sellos. Wow, qué delicioso, de verdad, muchas gracias. De este lado, como pueden ver, tenemos expuesto el Cerro del Bernal, que es uno de los lugares más típicos de nuestro estado. La leyenda que estamos exponiendo aquí es que el cerro tiene un espíritu que protege a toda su gente y pues a su legado, ¿no? Entonces también podemos ver a una mujer vistiendo pues la corbata tamaulipeca, que es como el traje típico de aquí de Tamaulipas, y pues estamos exponiendo algunos productos de comercios, de locales, de artesanos que vienen desde allá, pues guayaberas, sombreros, acá los vestidos de escaramuzas, que todos son hechos por artesanos, bordados a mano. Aquí está Fer, nuestra directora de marketing. Sí, ando tomando fotos. Aquí estamos en el stand de Canaco, que pues bueno, son estos emprendimientos locales, distintos productos que la verdad están súper bonitos. Oye, he estado viendo como muchas diferentes comidas. ¿Cuál es lo más típico en...? Tortas de la barda. Porque una barda o cómo? Sí, o sea, antes, según es una historia que se servían sobre una barda. La verdad está muy chistoso de que ahí pasaban como que las tortas para darle a la gente y pues por eso le dicen tortas de la barda. ¿Y qué opinan del squeeze de hierro? ¿Los has probado? ¿Los squeezes? ¿Los conoces? Sí, también, o sea, fui a Tampico una vez con una amiga y justo también comí ahí tortas de la barda. No. Wow. Me encantan. Deliciosos. Yo cuando descubrí que no se vendían más que en Tamaulipas, Sí. no podía creerlo. Qué padre que los conozcas. El de fresa es mi favorito. ¿El de fresa lo probaste? No. El de fresa es... Prosigamos, de este lado pues tenemos Al gobierno, la oficina literalmente. de representación del gobierno de Tamaulipas, sí. Tenemos algunos servicios que son para los tamaulipecos. Ellos pueden hacer algunos trámites sin necesidad de viajar hasta Tamaulipas. Tenemos lo que es registro civil, control vehicular próximamente. Nosotros apoyamos a los que son productores artesanales allá en Tamaulipas para que traigan sus productos aquí. Continuando aquí hay una pequeña degustación si quieren también. Sí, claro que sí. ¿Quieres hablarnos un poquito I've been de- waiting for this. Bueno, nosotros somos una panadería. Nosotros manejamos lo que es el pan convencional, pan de muerto, conchas, bolillos, y también manejamos nuestra especialidad que son las piernitas rellenas. Es como una concha rellena, tenemos diferentes sabores, desde Filadelfia, zarzamora, Nutella. Cheers. Y va a ser con micrófono. Le ibas- Voy a estar como un niño chiquito con el chocolate en la boca. Última parte del recorrido. Además de Chantolo, no sé si platiqué sobre eso, es una de las tradiciones de la Huasteca Tamaulipeca. Es como celebramos pues, el Día de los Muertos allá.
Aquí estamos con la vicepresidenta. Bueno, les platico tantito. Ahorita traemos un ron añejado por 7 años. Es un ron hecho en Tampico. Mi papá lo hace, es de base de caña de azúcar. Sí, no es tan común. Pero sí se maneja mucho la caña de azúcar, eso sí. ¿Y si hay aliens o no? En Tampico se supone que sí hay, que nos protegen de todos los huracanes, pero... Ojo ahí. Hola, yo me llamo Sangwon o David. Hola, yo soy Leopoldo. Ok, pues nosotros somos el grupo IAM, somos los estudiantes asiáticos de México en general. Pues nuestro stand, pues nosotros decidimos usar un mito que es conocido como el pastor y la tejedora. Es un mito bastante famoso allá en Asia porque tiene bastantes variaciones por cada país. El cuento cuenta sobre 2 jóvenes dioses que se habían enamorado muy locamente, llegaron al punto en donde no hacían sus deberes como dioses. Entonces los dioses superiores decidieron, bueno, eso no está bien, los vamos a poner en opuestos lados del cielo para que así ya no tengan que verse. Sí, me explico. Aunque estaban en lados opuestos del cielo, ellos seguían muy enamorados e intentaban comunicarse de cualquier manera. Y pues al ver eso, los dioses superiores pues llegaron a estar muy conmovidos y dijeron, bueno, les vamos a dar un día al año para que sí se puedan ver. Y ese día es en el 7º día del 7º mes de cada año lunar. Entonces pues cambia cada año. Las aves que estaban en el mundo superior también se conmovieron por ese amor y decidieron hacer un puente de aves que se conectaba y en el medio se veía la luna. Y entonces nuestro stand intenta encapsular eso y también tenemos una actividad que les enseñamos a hacer aves de origami y al hacer eso pues hace una conexión entre el mito con la vida real porque nosotros como estudiantes de Asia estamos hasta el otro lado del mundo y pues al poder hacer aves de origami significa que nosotros también podemos hacer nuestras propias aves y nosotros también podemos hacer nuestra propia conexión con este tipo de cultura. Oye, de pura casualidad, ¿viste Karate Kid? Sí, exacto, esa es esa historia. Sí, me sonaba un chorro. Bueno, también aparte de el lugar de fotos, también tenemos el árbol que yo sembré hace 20 años. Nada, son mentiras. En el árbol aquí podemos ver cómo tienen esas tiras de tela y esto es simbolizando como un árbol de deseos y tenemos la actividad en donde pueden escribir su deseo en una tela y pues se los colgamos acá. Podemos ver que vendemos dulces coreanos, dulces asiáticos más que nada. También vendemos ramen. Hay un chocolate de café que es conocido como el Cópico. Si han visto K-dramas, creo que cada K-drama al menos tiene una escena donde enseñan ese chocolate. Y justo hablando de comida, ¿cuál es como la gastronomía más típica, lo más popular allá? Si hay una cosa, diría que el kimchi. El kimchi en Corea es súper famoso. Son como las tortillas aquí en México. No se puede comer sin el kimchi. Sí, diría que el kimchi es lo más famoso. Vamos a ver dónde estamos ahora. Hola, ¿cómo están? ¿Cómo se llaman? Hola, me llamo Melissa. Estamos en Sonora. Hola, yo Adriana. Bienvenidos. A ver, platíquenos un poquito de su stand, qué tienen, cómo le hicieron para representar Sonora. Bueno, si quieren comenzar por aquí, los alimentos como salsas, las tortillas, somos los expertos en hacer. Nos reconocen por eso. Chiltepín, si quieren pasar, están deliciosos, pero es un reto. Ay, sí. El chiltepín es el oro rojo de Sonora. A nosotros nos encanta. Nosotros lo que normalmente hacemos es molerlo y se lo ponemos a las comidas. Ay, ¿cómo que molerlo? ¿Eh? Sí, O sea, está feo. Estás diciendo que el chile de Sonora está feo. No, o sea... Estás diciendo eso. Vamos. O sea que pueden. Pero mira. No te lo pases, Richard. Es el after effect. O sea, va después. Pero mira. Estos son. No, ya no. Estos No está tan mal. No reaction. ¿Y qué es esto? Estos son cochitos que también son un pan muy Es un pan famoso ahí. dulce. Le dije que no se lo pasara. Ay, mira, les vamos a dar lo que es mi favorito, la verdad. Coyota. Uy, sí. Neta. ¿Qué opinan? Opiniones. ¿Qué dicen? Está muy bueno. Sí está fuerte, Sí. No me sabe a nada. Esta es de guayaba, es una galleta normal, es una galleta grande que tiene una costa y normalmente está rellena. ¿Es de guayaba? ¿No tienen leche sonorense? No. Es un mecho, está bueno el chiltepín. Es que no pica tanto, nomás me arde. Es el after effect. Es como una valentina, es algo más botanero. Lo utilizamos para las comidas, para las botanas, no puede faltar. En toda casa sonorense hay una de esas. Y cuéntenme, ¿cuáles son como las comidas más típicas de eso? Yo te digo, y te lo digo aquí y lo digo ahora, la mejor carne asada está en el estado de Sonora. Te lo juro que sí, te la firmo. Hay un capítulo de Netflix que nos justifica. Y los mejores atardeceres también están en nuestra bellísima playa en San Carlos. El mejor atardecer según National Geographic. Ah, ok. It's backed up.
Sí, o sea, por favor. Ah, también tenemos los famosísimos dogos. Ah, pues comimos de Sonora ayer, ¿no? Sí, comimos de Sonora ayer los tacos. ¿Y saben lo mejor? O sea, imagínense ese taco, pero en grande, en monchoso. Ah, es conocido también. como perche. Sí, es algo muy tenemos- sonorense. Lo rellenamos de que aguacate, tomate, lleno de carne y queso. Es un burro que literalmente lo tienes que parar y lo tienes que comerte de que a mordidas por arriba. Está... Hay unos de hasta 1 metro. ¿Ustedes se imaginan? Sí, son grandes. Ah, ¿quieren probar carne seca? Sí. Voy a venir más seguido a Expotec. Mamá, no voy a llegar a comer. Vengo a Sonora. Exacto. Ahí siempre vas a estar de que... En tu casa. Los mariscos, No es la cierto. neta, también somos conocidos por nuestra pesquería, ganadería, minería. Es un estado, la verdad, con muchísima cultura. Y otra cosa, les voy a decir en lo que prueban la carne. Acompáñenme. Tenemos nuestra cultura que es del béisbol. La verdad es que yo de Ciudad Obregón representando soy Jackie. También están los Naranjeros que son de Hermosillo. Ayer jugaron Yaquis y Naranjeros. Lamentablemente ganaron Naranjeros, pero está bien, no pasa nada. Pero nosotros somos un estado de mucha cultura del béisbol. Nos encanta ir al estadio, convivir. El calor, como es un desierto y es sierra, siempre está de que quema. El calor allá quema. Pero mira, por eso la gente allá se la pasa increíble. No salimos a las 3 de la tarde. Nunca nadie va a salir a las 3 de la tarde. A las 7 en adelante y vas a estar sudando, ¿sabes? Porque hay un dicho, a esa hora sale la mal hora. Exacto. Entonces allá lo que uno tiene que hacer es salir hasta la noche. O irse a la playa, que nos acompañan. para ir Acompáñanos a la playa. Ay, mira, esa conexión. Es que nosotros les trajimos un pedacito de lo que viene haciendo mi estado. Si quieren más carne seca, adelante. Pues nosotros tenemos varias playas muy conocidas, como San Carlos, Quino, Puerto Peñasco, que aquí pueden representar. Guatampito, que está en el sur, bellísima playa también, muy tranquila, se los recomendamos. Aquí lo que nos faltó fue el racer, no llegó. Sí, entonces les trajimos un pedacito, el racer ahorita no llega. Aquí en Sonora se cruza el mar y el desierto. Ustedes se imaginan, impresionantes vistas, paisajes, comida, tiene todo, no le falta nada. Playas, lugares turísticos, ¿qué les digo? Sonora. Caballos nos representa también. Creo que estudia negocios porque ya me vendió Sonora. Les digo que tienen que aprender a montar a caballo. Vengan. Y se ponen el sombrero. Eso. Claro que sí. Aguas con el caballo. Me lo cuidas el caballo. Y pues así, esto es un pedacito, la verdad, de lo que viene siendo mi bellísimo estado. Tenemos muchísima cultura. La verdad es que la gente es otro rollo. No se van a arrepentir. Hay comida, playa. El Nata está ocupado. Nata es de Sonora. El Nata es de Sonora. Dato curioso, el Nata me sigue en Twitter. Gracias. ¿Qué? Sí, bebé. ¡Arriba Sonora! Arriba Sonora. Y vas a ir por Tacos. para estar a gusto, que son de... Guau. Sonora. Sonora. Oh, Chatula también representando. Ay, ahí es ese. Bueno, pues aquí les traemos literalmente diferentes realidades que se viven en el estado de Coahuila. Este carbón literalmente no es para hacer carne asada, es sacado de literalmente una mina de allá de Coahuila, así que no lo toquen porque se pueden andar manchando. Y en esta parte tenemos un spot de fotos que dice Why Not, representando la ruta, por así decirlo, del vino de Coahuila. De los municipios más famosos es Cuatro Ciénegas y Parras de la Fuente. Tenemos una representación de una mina por si gustan venirse. Esta lona que está aquí fue gracias a gobierno que nos ayudó a realizarla, donde representa diferentes realidades de Coahuila, que es la Plaza Hidalgo, las dunas y la ganadería. De esta parte tenemos lo que es el pan de pulque, también tenemos semitas y también tenemos chorradas. Básicamente es el pan típico de Coahuila, y tenemos obviamente el vino y el sotol. Es un destilado de agave. Ese agave solamente crece en esas regiones de Coahuila y tiene el nombre de sotol, y por eso se llama, tiene ese nombre. Hola, mi nombre es Damián Martínez Y mi nombre es Marcela. y somos del estado de Nayarit. Tenemos aquí a un artesano huichol, el cual trae sus artesanías desde collares, pulseras. Y pues quisimos representar en nuestro stand lo que es el estado de Nayarit, un estado muy colorido, diverso. Las mascotas oficiales del estado, que viene siendo Nayari, un jaguar,
y un venado que se llama mezcalti. Esos son muy comunes allá en el estado de Nayarit, los jaguares y los venados. ¿Cuáles son tus cosas favoritas de la cultura de Nayarit? Las cosas favoritas son los mariscos y es por eso que quisimos plasmar también la parte de mariscos que vamos a estar dando en un rato más en la noche. Vamos a estar dando camarón seco con salsa y asimismo vamos a traer cantaritos que acá los vamos a preparar. Pensar que todo esto está hecho a mano está todavía más increíble. Es un arte que se llama arte huirrárica, más conocido como arte huichol. Viene de nuestra cultura más que nada, de nuestros ancestros, abuelos, hasta ahorita nosotros. Hechos todo a mano por nosotros más que nada. Son decoraciones a base de madera, pegados en cera. Se lleva como un día y medio haciéndolo. Un día y medio. Hola, ¿cómo están? ¿Cómo se llaman? Me llamo André González y soy de Culiacán. César González, también de Culiacán. Elisa Cuán, también de Culiacán. Noelani Solís, también de Culiacán. Vamos a dar una vuelta. De este lado tenemos representado lo que es la agricultura. Tenemos una foto del Expo Agro. Déjame le bajo la música. La agricultura es la actividad primaria de todo Sinaloa. Sinaloa se le conoce como el granero de México. Tenemos 11 ríos y somos el estado que más produce maíz, chile, tomate y frijol. Y bueno, también estamos en algunos lugares en hortalizas y competimos con todo México, pero somos somos el mayor exportador. Tenemos también la Expo Agro, es la exposición más grande de agricultura en todo el continente. Vienen de todo el mundo las empresas, viene John Deere, viene New Holland, presentan productores, semilleros, de todo el mundo vienen. Se hace una vez al año y también tenemos, por ejemplo, la Expo Ceres, que es en la ciudad de Los Mochis. Trajimos pacas también porque la ganadería en Sinaloa también es muy importante. Entonces quisimos traer esto para representar y que sepan lo importante que es para nuestro estado estas actividades. De este lado tenemos unos dulces típicos de Sinaloa, conocidos como coricos y pinturitas. Saben a lo mismo, solamente que estos son de maseca y estos son de harina. Tenemos el jamoncillo en diferentes presentaciones y tenemos el até también, que es un dulce típico. Por este lado del stand tenemos como más el área turística de lo que ofrece Sinaloa. Esta es como un dibujo de lo que se le conoce como las pulmonías de Mazatlán. Son como unos carritos que te pasean por el malecón. Lo pusimos para que la gente se pudiera tomar fotos. Por acá tenemos las casacas y las gorras, como la que traigo puesta, de los equipos que tenemos en Sinaloa. Tenemos muchos de la Liga del Pacífico, que son los tomateros de Culiacán, los venados de Mazatlán. ¿Alguna vez han visitado Sinaloa? Mazatlán. Bueno, pues adelante, vengan por acá. Bueno, acá es entre una pequeña competencia amistosa que tenemos los sinaloenses para ver qué ciudad es la que más han visitado, las personas que vienen aquí a Expotec, así que adelante. Sí, es famosillo. Se me hace un espacio muy padre para poder ver tanta cultura y tanta representación de, pues casi, bueno, no todo el mundo, pero de muchos lugares, Asia, o sea, Bolivia. Se me hizo increíble y hasta impresionante ver, o sea, los estados de México sí, pero representación internacional se me hizo muy, muy padre. Y qué bueno que aquí se les dé esa oportunidad de expresar de que sí, vengo de ahí, pero ¿quién soy? ¿Sabes? O sea, ¿de dónde soy realmente? O sea, se me hace bien padre que, o sea, traigan así como cosas gastronómicas y también de que las artesanías y cosas así se me hizo increíble. A ver, top 3 comidas que probaste. Top 3. La neta, para mí el ganador de todo fueron los tacos de Sonora. El queso de Zacatecas yo creo que es 3. Sí. El jugo de uva top 2 y el panecito ese con Nutella. Y, ay no. Tamaulipas, te amo. Se me hace muy padre poder probar comidas, o sea, de otros lugares. ¿Qué piensas que tienen que estar dentro de ellos para hacer este tipo de cosas? Tienen que querer mucho a su estado, definitivamente. Tienen que saber mucho sobre la cultura y tienen que estar como muy apasionados para hacer este trabajo de que muchos... ¿Crees que estudien? Y yo siento que de verdad les tomó mucho tiempo porque había unos stands. ¿Cómo hicieron esto? De que cómo pudieron meter tantas cosas y sacar tantas ideas sobre la cultura de tu estado. Siento que sí es un trabajo súper arduo y también tienen que tener un amor enorme por donde viven y por su estado. Cambio de escenario. Yo creo que mi spot favorito, la neta, fue Sonora. También... Es que el show. Sí, no, además a mí me cae muy bien la gente de Sonora. O sea, también me gustó mucho Tamaulipas, más porque como sé cositas de ahí porque fui a visitar una vez a una amiga, así que como que era divertido poder como saber un poquito más, porque pues ya he ido. Me gustó mucho el de Asia, por la historia y por justo lo de Karate Kid, eso se me hizo muy, muy interesante. Mención especial, la neta, Nayarit está muy, muy... Ah, sí, claro, no, el artesano... Mucha decoración. Wow.
Me voy a convertir en sirena. Yo creo que la verdad Expotec es un espacio muy padre y muy bonito para venir. Definitivamente voy a seguir viniendo los siguientes años. Lleno de cultura, lleno de comida deliciosa. También traen eventos súper padres como cantantes. Justo ahorita está una banda que se escucha muy buena. Me gusta mucho eso, que le den difusión, o sea, a todos. Están los foráneos aquí expresando su cultura, pero también están los artistas expresándose a sí mismos. A este tamaño nunca había visto tanta cultura reunida en un solo lugar, así que se me hizo muy, muy padre eso. Expotec, check. Vamos a ponerla